chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Yo soy Ángela, para los que no me conocen, hoy como ven chicos vamos a hacer un collar súper fácil para gatos o para sus gatos. Si no saben hacer collares, acá yo les vengo a traer este videito, así que bueno, comencemos. Bueno chicos, primero obviamente los cosas así, lo que vas a necesitar, digamos, van a necesitar una bolsa cualquiera. Yo tengo esta rota o una rota que no te sirva. Una tijera, un gancho grande o pequeño. Y también van a necesitar decoraciones. Bueno, yo como ven elegí estas manos. Chicos, depende del hilo. Bueno, porque mi gata es así, miren. Debemos medir el cuello. Así que vamos a medirlo. Y chicos, como ven, este es el collar de mi gata, pero no le va más. Así que antes acá tenía una cadena, pero mi otro gato, que es el más grande, igual él es muy malo, le sacó, cuando un día lo fuimos a un lado, le sacó la cadenita. Por eso se quedó así. Pero bueno, no importa, igual la sigue teniendo porque le va todavía. Y más o menos vamos a medir cómo es la cadenita. Esta es más pequeña. Y el tema es que esto es como un hilo más grande, ¿entienden? Pero después lo vamos a ir recortando así más finito. Así me va quedando. Así que bueno, comencemos a recortarla. Bueno chicos, como no sé si le corté un poco más largo porque obviamente este era más pequeño. Y ahora lo que vamos a hacer chicos es cortarlo por pequeños, pero así se ve más finito y podemos ajustarlo a nuestro gato. Es que chicos, yo estoy muy emocionada porque nunca hice este video armando un collar para mi gato. Bueno chicos, como ya lo corté un poco más largo porque obviamente ya sabía que a mi gata le iba a llevar un poco así pequeña. Y miren, es el triple, un poquitito más largo que el collar este. Así que bueno, ahora vamos a decorarlo. Bueno chicos, para decorarlo yo lo decoré con estas dos manitos. Pero yo también tengo corazones de Fátima, son dos manitos de Fátima. También tengo un corazón y también tengo un gatito que me acuerdo que una amiga de mi colegio me había regalado. Así que por eso yo la dejé. Le saqué el collarcito ese y le dejé el gatito para hacer una idea de collar para mi gata. Y bueno chicos, así que esperen. También chicos, mi amiga me había faltado esto. Un ganchito para obviamente colgarlo. Yo sé que se ve muy grande, o si no lo pueden poner así nomás. Así que bueno, comencemos a armarlo. Chicos, yo lo voy a hacer con este gancho porque con la tijera no me va a cortar la tijera no va a poder cortar el puntito que se puede poner acá. Así que vamos a cortarlo. Ay chicos, como ven me quedó, no lo puedo creer. Y ahora sí, vamos a poner el gancho. Ay, miren, un collar por lo menos que así. Está quedando. Y si entran estas cositas. Ay chicos, con esta queda más ruido, miren. Y bueno, así no sé, a mí me queda así. No sé si es bueno para mi gata. A ver, me voy a fijar. Sí. Bueno, como ven acá está mi gatita, miren. Está bien. El Rachocati estaba viendo un video. Bueno, pero así te quedó, si es que le entra a tu gata el collar así. A ver, lo vamos a probar. Como ven chicos le va, miren. Ay, es que ella es muy... Deja de moverte. Ay, juega con su collar. A ver, bueno, me está mordiendo. Pero sí, le va un poco grande, le va igual que el otro collar. Pero... Así que tiene dos collares. Miren, va a jugar con el collar. Es igual que este. Y también chicos voy a hacer en otro video otro tipo de collar, si es que me salen algunas manualidades. Pero bueno, ahora vamos a ponerle este ganchito que le falta acá para ajustarlo así. Así que vamos. Bueno chicos, yo decidí sacarle de esto, de mentira no. De este no porque
es su otro collar. Bueno chicos, yo decidí ponerle como este hilito que me sobró. Me había sobrado así. Si es que le entra. Y lo que vamos a hacer es con este cortador, lo vamos a cortar acá. Yo chicos, en vez de cascabeles le puse estas manitas que como ven son decoraciones. Y hace mucho ruido. Así que bueno, comencemos con esto. Si no... Ay, a ver, sí. Sí. Acá, como ya hice una circulita, no sé si ustedes vieron. Y ahora lo vamos a hacer en este. Sí, los quedó chicos, yo no puedo creer lo que me quedó esto. Y ahora sí, vamos a ponerle esto, que sí es muy difícil. Es así, ¿viste? Vamos a poner esta cosa acá. Así no, así nomás chicos, una sola ya estará bien. Ahora, esperen chicos que se me... Como ven chicos, ay, no se puede poner. Chicos, y así quedó, no puedo creer que queda. Bueno, espero que les guste, regálenme el like y suscríbanse por acá si quieren que haga más de estos collares o camas para animales o mascotas. Pongan acá en los comentarios y miren cómo le queda a mi gatita. Solo miren esta foto. Bueno chicos, no puedo hacer el video, pero bueno, espero que les guste y lo veremos en el otro video. Bye.